Ghun ghindhung, Pak, ghindhung. Songghui, Pak, songghui. Ta' songghui nangès, sè èsongghui topoè ma' rèpot. Ma' dâ' iyâ, Cong, aghènca', Pak, la aghènca'. Ta' aghènca' nangès, la nga' jhârân kènca'an, apa? Rajâ, sè bâdâ orèng seppo ghiyâr dârâ andu'ân, mon kanto kan sobung andu'ân, ghi. Mon bâdâ orèng towa ghiyâr dârâ andu'ân, ana'na jhâ' dilibatkan. La nyarè padâ ghiyâr aghâlebbhâr bi' ngocol, ghânèka pon langghântè sènè. Ana' jhâ' panoro'. Anapa? Tako' dhâddhi bâtek. È masa ka'ènto dâteng sakola, dâteng ngajhi, "Cong, ocol, Cong, ocol, Cong," pas sè ghâlebbhâr. Tadâ' napa bâkto ka'ènto, ghi. Menginjak dewasa nèka ana' tombu pangalaman lambâ'. Ghiyâr dârâ ana' ta' tokar maurip ngancèt dârâ bâli. Jhâ' bâ'en, Cong, ma' ghiyâr ghulu ka dârâ, Cong. Mangala' ka sapa ko' mon ta' ngala' ka eppa'? Lah, nèka bâli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ba'du. Al-mukarramun, para alim ulama, para kiai, para tokoh, para guru, para ustad. Khususèpon Akhinal Mahbub Al-Mukarram Ki Haji Bahrawi bân sadhâjâ kiai. Saporana ta' bisa nyabbhut tong-sèttonga. Pengasuh Taman Pendidikan Quran, Al-Ustadz Abdul Hari bân sadhâjâ ustad. Sè terhormat pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama bân sè terhormat Bapak Kepala Desa. Hadirin hadirat, wali murid, wali santrè. Alhamdulillah, kaulâ kabâgiyân ngajhi dâlem rangka Haflatul Imtihan Taman Pendidikan Quran Asy-Syafi'iyah. Moghâ-moghâ potra-potrèna para ajunan sè ngajhi bâdâ è kanto bân ngajhi tempat sè laèn, è lembaga sè laèn, moghâ-moghâ èlmona dhâddhi èlmo barokah, manfaat. Amin, Allahumma amin. Para tarètan, kaulâ ta' patè sehat, non. Kaulâ ghi' bhuru marè operasi nèka du kalè. Kadhu kalèna nèka, thothoghâ sèra nèka èbukka'. Dhâddhi, orèng bâdâ è kanto thothoghâ sèra bâdâ mara sakè', para tarètan. Dhâddhi, buktèna nèka. Dhâddhi, nèka sè sèbâ' nèka. Mangkana kaulâ mon songko' nèka bâk mèrèng sè lajâ bânnè kalatarowan nèka, para tarètan. Ghânèka thothoghâ nèka korang. Nah. Para tarètan santai saos ghi. Sè penting ngaollè èlmo. Mon orèng 40 arè ta' ngèdingngaghi èlmo, maka atè nèka bhâkal ghâli. Mon sampè' 80 arè ta' ngèdingngaghi èlmo, lebbi ghâli polè. Tapè mon sampè' 120 arè, nèka nyemma'è ka monafèk pon. Nèka para tarètan. Maka pentingnga pangajiyân akadhi ka'dinto. Pendidikan, Taman Pendidikan Quran. Quran nèka para tarètan, mon èbâca orèng ta' andi' wudu, sahurup ghânjhârânna ollè 10. Kèng mon orèng andi' wudu maca Quran, sahurup ghânjhârânna 25. Tapè mon èbâca dâlem solat, sahurup nèka ghânjhârânna 100 dârâjhât. Dhâddhi, mon jhât long-mapolonga ghânjhârân, neng bhâjâng nèka para tarètan, ta' ghi. Ayat nè bhâghus kabbhi. Jhâ' rèng so 30 juz nèka bhâghus kabbhi. Kèng mon long-mapolong ghânjhârân neng bhâjâng nèka, nyarè sorat sè ta' osa jhâng-lanjhâng ghâllu, yâ dâ'-pandâ' ghâllu, sanèka. Kadhiyâ è Madinah, neng Madinah nèka mon sobbhu, teppa' ka Jum'at, raka'at pertama ko soratta sorat Al-Waqi'ah. Macana rang-ngarang. Raka'at kedua sorat Tabarok. Dhâddhi du raka'at molaè sobbhu maso' sampè' mattowarè du raka'at. Kèng mon Kè Abdul Hafi ngèmamè neng kanja jhâ' sanèka jhâ'. Karè imam apa? Dhâddhi, nèka polè para' som tarawih nèka, Pak. Sè palèng ghârus ayat bhâghus kabbhi, kèng sè palèng bhârus ghi' kulhu nè pon bi' inna a'thaina, nabâng lekkas. Dhâddhi long-mapolong ghânjhârân nènga orèng Madinah sanèka, Pak. Pon. Padâtân. Orèng andi' ana' nèka non bâdâ sè ontong, bâdâ sè palang. Ontong è dhunnya, ontong akhèrat, palang è dhunnya, palang akhèrat. Sè ontong orèng seppo, bilâ rèng seppo hasèl adidik akhlak ka ana' sampè' ana' nèka dhâddhi ana' soleh solehah. Nèka orèng seppo sè ontong. Karna coma sè ngontongngaghi ka orèng seppo duwâ' è dhunnya akhèrat ana' solehah. Soleh, solehah. Mon tapalang orèng seppo nèka ta' hasèl adidik akhlak ka ana'. Ana' mellèr, ana' ta' toro' oca', cangkolang, bângal, bahkan alabân. Bahkan ta' cokop ghân kènto. Mon la kadhung sala mèntala ana' para tarètan, kadhung rosak mèntala ana', massè bi' nyadhunnyana rèng towa èporosak. Abâssaghi. Bânnya' orèng andi' ana' èpamellas polana ana'. Terlibat geng, terlibat ènoman, terlibat maksiat sè jâ-rajâ para tarètan, kennèng polisi pengedaran narkoba. Kennèng polisi 2 jam tebbhus 30 juta, jhâ' ghi' kennèng polè. Karè rèsèna bengkona rèng towa. Nèka mon ta' hasèl adidik akhlak ka ana'. La èlmo ka'ènto bâdâ duwâ', non. Nèka. Bâdâ èlmo nèka fardhu ain, bâdâ èlmo nèka fardhu kifayah. Sè fardhu ain nèka setiap orèng nèka wajib. Wajib belajar èlmo fardhu kifayah. Bân kaulâ panjhennengngan andi' ana' nèka jhughân wajib pertama kali ka ana' nèka kaulâ panjhennengngan ngèssè'è èlmo fardhu kifayah. Èlmo fardhu ain, para tarètan. Napa èlmo fardhu ain? Dhâbuna Imam Zainuddin sè ngarang kètab Azkiya, "Wa ta'allaman ilman yusahhihu ta'atan wa aqidatan wa muzakkiyal qalbi skula." "Wa ta'allaman ilman yusahhihu ta'atan." Sarèya èlmo sè menuju ta'at dâ' ka Allah. Singkat cerita, sènga' jhâ' sampè' ta' onèng maca Al-Qur'an andi' ana', sènga' jhâ' sampè' ta' onèng ka hukum-hukum fikih, otamana mas'ala sholat. Wajib sampèyan. Dhâddhi mon ana' nèka sampèyan terlantar sampè' ta' onèng maca Al-Qur'an, sampè' ta' onèng asholat, dhusana porakan bân orèng towa. Nèka apa itu? Nomor dua, wa aqidatan, ilmu akidah. Ilmu keyakinan menuju dâ' ka Allah, iktikad akidah menuju dâ' ka Allah. Artèna para tarètan ghâmpangnga ilmu tauhid. Menuju iman dâ' ka Allah. Kènto wajib. Lambâ' kaulâ ghi' kana', ta' sakola kaulâ apal ka Aqaid 50 nèka. Wujud qidam baqa, mukhalafatul lil hawadisi. Apal. Sampè' nyaman para nabi, nyaman para malaèkat, apal. Ghi' ta' sakola. Dhâjâna kaulâ nèka bâdâ langghâr. Bilâ asta'an karo sè ghâbây asta'an nèka tauhid. Aqaid 50 nèka ghâbây asta'an wujud qidam baqa. Sampè' nyaman para nabi, apal nabi sè ghâmè. Jhâ' bân arè ngèdingngaghi. Sampè' nyamana malaèkat. Nyamana malaèkat ma' ta' apal jhâ' ghâbây asta'an. Dhâddhi, Mungkar Nakir, mantrè kobhurân, ma' bâdâ mantrè nèka kobhurân, jân. Dhi, apa? Lah mangkèn nga' nèka, mon ta' sakèng neng pendidikan, neng TPQ otabâ neng madrasah diniyah, malarat pottrana panjhennengngan sè apal. Padahal ka'dinto èlmo nèka fardhu ain. Karna orèng asta'an neng ghâr-langghâr man-ka'amman sobung nga' nèka pon. Rang-rang, bâdâ, bâdâ. Tapè rang-rang. La omorra ana' ka'dinto èbâgi tello'. Dhâbuna Imam Ghazali, nèka tè-ngatè non, mon sampèyan terro hasèl andi' ana'. Omorra ana' èbâgi tello', can Imam Ghazali. Dhâri saarè ka 6 taon, nèka nyamana ana' nèka ana' rajâ. 6 taon ka 12 taon nèka ana' tahanan. 12 taon ka 18 taon ana' sahabat. Napa bhidhâna? Saarè ka 6 taon ana' rajâ sèra sè tèro soro. Èngghi, Bu. Mandiyâ, Bu, adhulângnga, Bu, salènna, Bu, aghela'a, Bu. Kan sanèka, Bu, ghi? Ghun ghindhung, Pak, ghindhung. Songghui, Pak, songghui. Ta' songghui nangès, sanè songghui topoè ma' rèpèn. Ma' dâ' iyâ, Cong, aghènca', Pak, la aghènca'. Ta' aghènca' nangès, la nga' jhârân ghènca'an, apa? Rajâ, sèra sè tèro soro. Nèka saarè ka 6 taon. La dhâri 6 taon ka 12 taon nèka ana' tahanan, mon neng ka'dinto sampèyan maloros ana'. Mon neng ka'dinto hasèl, sampèyan ro'-toro' hasèl dâ' budi. Kèng mon neng ka'dinto ta' hasèl, sampèyan sulit nèka. 6 taon ka 12 taon. Anapa? Sabâb mon ana' ampon omor 6 taon ka 12 taon, napa sè èlakonè bân napa sè èkaonèngè nèka bânnya'an dhâddhi tabi'at, bânnya'an dhâddhi bâtek. Conto, Bu, ghi, sampèyan andi' ana' omor 6 taon pon ka attas. Binè' pernah neng dâpor, ta' osa èbâlâi sa'-massa' nèka. Conto karo karna pèkkèrra ghi' bhârnèng. Ana' lakè' èngghi kèya sè èlakonè, napa sè èkaonèngè nèka bânnya'an dhâddhi tabi'at, bânnya'an dhâddhi bâtek. Mangkana, mon bâdâ orèng seppo ghiyâr dârâ andu'ân, mon ka'dinto kan sobung andu'ân, ghi. Mon bâdâ orèng towa ghiyâr dârâ andu'ân, ana'na jhâ' dilibatkan. La nyarè padâ ghiyâr aghâlebbhâr bi' ngocol, ghânèka pon la ghântè sènè. Ana' jhâ' panoro'. Anapa? Tako' dhâddhi bâtek. È masa ka'dinto dâteng sakola, dâteng ngajhi, cong ocol, cong ocol, cong pas sè ghâlebbhâr. Tadâ' napa bâkto ka'dinto, ghi. Menginjak dewasa nèka ana' tombu pangalaman lambâ'. Ghiyâr dârâ ana' ta' tokarè maorèp ngancèt dârâ bâi. Jhâ' bâ'en, Cong, ma' yâr-ghiyâr ghulu ka dârâ, Cong. Mangala' ka sapa ko' mon ta' ngala' ka eppa'? Nah, nèka. Dhâddhi bâtek. Ngala' ka sapa ko' mon ta' ngala' ka eppa'? Bhâkal moncol ghu'-agghu' sampon dewasa. Lamon 12 taon ka 18 taon nèka nyaman ana' sahabat. Ana' sahabat nèka non kancaè ana' jhâ' u-jhâu bi' ana' bânnè ta' ollè mondhuk ka Sokorajhâ, ta' ollè mondhuk ka Sidogiri, bânnè. Nèka. Kancaè ana' jhâu-jhâu bi' ana' bânnè ta' ollè kuliah ka Jember, artèna orèng seppo kodhu onèng ka tèngka ghulina ana'. Mon rèng seppo ta' onèng ka tèngka ghulina ana', bhâkal kacolongan. Anapa? Karna ana' omor 12 taon ka'ènto, nalar can orèng mangkèn pon tèngghi. Mon can rèng lambâ', non, tèngghi, pèkkèrra pon molaè aranca' na'-kana'. Nèka neng kanto nèka tè-ngatè nèka. Sampèyan jhâ' ghighir bân-soroban mon ana' pon omor 12 taon, lakè' otabâ binè' jhâ' endher. Ra-kèra ghâllu ghighirra ana'. Ma' ler-meller ghâllu bân cong ngala' ka engko' bân ta' meller. Neng-enneng ana'na. Masa' eppa' lambâ' ghi' ngangko' ta' meller? Jhâ' tanya'aghi, ma' ler-meller ghâllu bân cong ngala' ka engko' ta' meller. Dhu kalè eppa' rè. Neng-enneng na'-kana'. Kèng pas kancana eppa'na karo wès arèna. Iyâ, Lè', eppa' ngajhi bi' bâ'na lambâ', Lè'. Oh iyâ, Cong, meller orèng eppa'na rè la, Cong. Bânnè ghun meller, Cong, eppa'na bân bhâlânger ollè, Cong. Jhâ' marè Isya èlang, dhâng-dhâdhângnga ollè jhâghung ghun sabârângkowan, Cong. Mèlo kabbhi sè langghâr, Cong. Ella neng budina paimaman, yè tompo'an la jhângghâl jhâghung toneppan jârèya. Som nangka' dâ' iyâ, Cong. Malem ollè dhughân, kol 10 dâteng la ollè dhughân. Oh, kol la bhâlânger orèng eppa'na. Jhâ' ngajhi eppa'na bâ'na, Cong. Tatangghâ. Naman katès, naman jhâmbhu ta' bâlujâ, jhâ' rèng eppa'na bâ'na ngajhi ngèbâ jhâ' cabbhi bi' masako, Cong. Bân malem. Marè kabâlâ kabbhi. Bâh, ma' tanya jiyâ bân, Cong. Iyâ, enjâ', Lè', jhâ' ghun terro taowa. Kan èlang urusan. Oh, jhâ' ghighir pon katello kalèn. Ma' ler-meller ghâllu bân, Cong, ngala' ka engko' ta' meller. Yè, can sèra, Pa', jhâ' ghi' melleran empèyan, Pa'. Bâh, ma' alabân lo' molaè pangajhi. Bâh, èngghi ghulâ pangajhi, empèyan malè hasèl mangajhi ghulâ. Kèng ghi' melleran empèyan, Pa', bi' ghulâ, Pa'. Jhâreng ghulâ kan dhâddhi korban, Pa', mon èghir-ghighirin malolo, Pa'. Bâh. Tao dhi sapa bân, Cong? Mon ajâ' bânnè ghun meller bhâlânger, men. Bâh, tao dhi sapa? Kan empèyan ngajhi bi' Pa' Lè' malao. Jhâ' empèyan dâ' karèn jhâghung, jhân Pa' lambâ' ghi' ngajhi dhughân nangka. Oh, pokokna tatamana tatangghâ empèyan ghi' ngajhi ta' bâlujâ, Pa'. Tarèng kontongan empèyan dhi' ana' ghulâ ghun meller. Ka'ma bi' kaèn dhi' ana' empèyan bhâlânger, Pa'. Larè. Nèka non, mon pon ana' omor 12 taon. Tè-ngatè nèka. Dhâddhi mestè aghighi nèka tè-ngatè. Mon ta' onèng sampèyan, ana' pon omor 12 taon, katèngkana ana' ta' onèng, ta' ngurus sampèyan, bhâkal takèco'. Mestè mondhuk. Mestè mondhuk non ana'na sampèyan. Sampèyan kodhu onèng kabâdâ'ân ana' bâdâ è pondhuk. Bânnè, ro, kadhâng kan sanèka rèng mamondhuk ana', Bu. Laghâng la ka' arapa. Iyâ bâdâ pondhuk tang ana' ko' ghun karè sè nyarèyaghin kèrèman jiyâ ghulâ. Bânnè sanèka. Kodhu onèng ana' sè bâdâ è pondhuk sampèyan, napa ana'na sampèyan cerdas, napa ana'na sampèyan budhu, napa ana'na sampèyan nakal, napa ana'na sampèyan cakang. Nèka, Pa'. Mon ta' onèng takèco' sampèyan. La kaangghuy ngaonèngè ka'dinto panjhennengngan kodhu semma' ka ghuru. Kadhi napa kèyaè pottra ghulâ kèyaè cerdas napa budhu? Kadhi napa pottra ghulâ kèyaè nakal napa cakang? Yâ ngaonèngè nèka kodhu semma' ka ghuruna ana' para tarètan. La sanèka saongghuna. La mon semma' ka ghuruna ana' onèng. Mon karo sè èpèkkèrè, Bu, kèrèman malolo, ko' laghâng la ka' ana' mon neng bengko tako' terlibat pergaulan sè nè-bânnè ko' sè tèjhâman nga' rèya. Mapan mon kandhâna. Tapè ta' onèng keberadaan ana' è pondhuk takèco'. Dhâggi' pas enga' dhungngèng ka'rowa non 20 taon ana'na mondhuk. Pas eppa'na matè, èsosol, ana'na sè ngimamna jenazana rè. Jhâ' la 20 taon non è pondhuk, la alèm. Ana'na sè ngimam jenazana rè. Ngoca' ngimam jenazana komo, èdhântè' bi' masyarakat. Dhing la dâteng para tarètan, bâ'na cong ngimamè èngghi, ta' rèng pas abhâjâng sobbhu. Dhâddhi, la masyarakat la tako' sè ghung-nangghung karo pon. La noro' ghi pon bi' not-kon-not-kon apa paghenna', marè tanya'aghi, "Cong, biyasana, Cong, mon abhâjângaghi mayyit kan arba'a takbiratin rowa, Cong, pa' takbiran." Èngghi mon ta' rèng eppa' nèka cakang bhâjâng, jhâ' eppa' saghutha' bhâjâng sobbhu iku. Nyala'aghi eppa'en ghi. Bâ ma' bâdâ konot, Cong. Iyâ, mon ta' konotèn ta' dhuli lebbâr dhusana eppa' nèka. 20 taon ollè nga' ghânèka. Karna rèng seppo ta' onèng kabâdâ'ânna ana'. La sanèka jhughân ana' sè ngajhi ka'dinto nèka kodhu onèng panjhennengngan. Artèna rèng seppo nèka kodhu semma' bân ghuru. Mon terro pènter, cakang bâlâjâr pènter pon. Aghâma umum padâ bhâi. Kèng mon terro dârâjhât non parnyo'ona orèng seppo. Sabâb bârâmpa bânnya' orèng pènter kèng ta' dârâjhât. Lha, pènter ta' dârâjhât, aghâma otabâ umum padâ bhâi, ta' nemmo kennengngan sè sèpa'. Ta' nemmo kennengngan sè sèpa'. Lha, dârâjhât, yâ, dârâjhât nèka para tarètan, parnyo'onan orèng seppo. Du'ana orèng seppo. Nèka ana' mon terro andi' kennengngan sè saè ghu'-agghu'. Kadhi napa Nabi Ibrahim? Karna Nabi Ibrahim sanggup adu'aaghi ana' poto. Nabi Ibrahim nèka du'a bânnè karo ana', non, ana' poto. Dhâddhi du'ana Nabi Ibrahim nèka, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Ghustè, parèngè ghulâ, Ghustè. Bhâlâ kaulâ, Ghustè, bân ana' poto kaulâ, Ghustè, sè dhâddhi pimpinna orèng sè tako' dâ' ka Allah, sè dhâddhi masenneng dâ' ka atèna rèng seppo, Ghustè. Berkat du'ana Nabi Ibrahim nèka, Nabi Ismail bân ana' potona dhâddhi nabi, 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 sampè' dâpa' ka Kanjeng Nabi, sampè' dâpa' para tarètan ka para habaib, para sayyid mangkèn ka'rowa èkennèng du'ana Nabi Ibrahim, jhâjhâ molja, jhâjhâ molja. Yâ, mon Habib sè ta' andi' bânnya', no, sè pas-pasan bânnya'. Kèng bân Allah èpajhâjhâ, èpamolja karna du'ana Nabi Ibrahim. Buktèn, ka'emma bâdâ habaib nèka angghuyyâ ta' mapan. Ka'emma bâdâ habaib nèka lako malarat. Kaulâ ghi' ta' nganaowè kaulâ para tarètan bâdâ Habib atoro' traktor nèka sobung. Tèngghi. Ka'emma bâdâ Habib toro' traktor. Bâdâ polè Habib noro' majâng, saporana jhâ' tersinggung. Ka'emma. Mangkèn è bârâ' èghârâp ettol para tarètan. Dâ' bârâ' dâ' tèmon nèko la ta' nganaongè nèka bâdâ iyè' ngolina neng ettol karo sobung. Èpajhâjhâ, èpamolja karna du'ana sè seppo Nabi Ibrahim. Nèka. Dhâ'âr kaulâ sampèyan, bo, jhâ' nabâng ka habaib, bân mènggu malè cèthak beddhus. Yâ apa, Yè'? Alhamdulillah, satèya, satèya, lagghuna, lagghuna. Dumalem, dumalem, kan bâdâ Allah, tawakkal tèngghi bârâ'. Kaulâ sampèyan nemmen sèngon, molaè namen ro tèghâr-moghâr, ta' mèlè cèthak beddhus sèttonga kana, Pak. Dhâddhi nèka, karna du'ana orèng seppo, jhâjhâ, molja, dârâjhât. Nèka. Dhâddhi mon ana' terro pènter, yâ pangajhi. È dhunnya. Akhèrat kaulâ sampèyan bhâkal matè. Sobung orèng cècèr, non. Orèng nèka mesthè matè kabbhi. Èngghi, non, ngghi? Manossa mesthè matè, matè pèlèna duwâ', ghun. Ta' lopot ta' matè nèka sakè' ghâllu, matè mendadak. Mon ta' mendadak, ghering ghâllu. Èngghi, non, ngghi? Matè ghering ghâllu. Bi' matè mendadak, odi pèlè, mèlè sè kamma, mèyan? Non? Adhu. Anapa ma' tadâ' sè mèlè? Sabâb matè tadâ' sè nyaman. Matè ghering ghâllu. Ghâbây kaangka' sampèyan bân sè binè'. Tang lakè, yu, karè kolè' bi' tolang, yu, 2 bulân ta' maso'en rajhekkè. Bâdâ rèng labât polè, kabâlâ polè. Ju'-toju' matè mendadak, napa tabrak motor, marè dhâ'âr pas sakè' sondhep ta' kacèpo' dhukon, matè ju'-toju' parètètan, ta' lowang, tatangghâ ghâridhu. Huh, matè mor ta' lowang, jâ' lè' arapa, ho, jhâ' ghun marè ngakan pas matè berrâ' pèkolna jâ. Kamma sè nyaman? Kan tadâ' sè nyaman, Pak. Mangkana mon ghulâ soro mèlè, ta' mèlè mon ghulâ. Yâ matè tadâ' sè nyaman. Lah neng kanto para seppo parètètan ghulâ bân panjhennengngan bilâ dâpa' ka alam barzakh, mon andi' ana' onèng ngajhi Al-Qur'an, tong-ontong rèng towa. Andi' ana' onèng abhâjâng, tong-ontong rèng towa. Karna ahli kobhur nèka du'a, ahli kobhur. "Allahummaghfir liman nawwara qabrana wa basyirhu bil jannah." Ghustè, sapora'aghi dhusana orèng sè matèra' kobhurân kaulâ, Ghustè. Bân pajembhârrâghi, Ghustè, akadhiyâ jembhâr neng sowarghâ. Nèka du'ana ahli kobhur ka orèng sè odi'. Anapa ahli kobhur ma' ta' adu'a? "Sapora'aghi dhusana kalowarga kaulâ, Ghustè, bân dhusana ana' poto kaulâ, Ghustè." Anapa ma' ta' adu'a sanèka? Sabâb para tarètan messè ana' poto bâdâ sè ta' matèra' kobhurân. Carana matèra' kobhurân nèka, èsandhekkaè, èdhâr-bhendhârri, èsortanaè, èziyaraè kobhurânna. Nèka para tarètan. Èrebbhâi Jum'at, èsadhâkaè bilâ'â bhâi. Nèka nyaman matèra' kobhurân. Ziyarah kobhur, maca Al-Qur'an. Napa polè sampè' toju' nengnges kobhur maca Al-Qur'an. Nabbhi Daud nèka bân Allah Ta'ala èpapeddhâng ka sèksa kobhur. Dhâddhi Nabbhi Daud nèka mon tar jhâlânan dhiyâ ghi majhâu dhâri kobhurân, karna peddhâng kabbhi sèksa. È sèttong sa'at nèka pas bâdâ kobhurân sèttong kennèng lèbâdhi Nabbhi Daud. Adhu, sèksana lowar biyasa. Nabbhi Daud nèka sampè' ghidhârân ngabâssaghi. Kalagghu'na sèksa nèka korang. Apolana korang sèksana, pas ètanya'aghi ka Malaèkat Jibril, "Malaèkat Jibril, bâri' ahli kobhur sè èsèksa sè lar-kellar ka'rowa, mangkèn korang sèksana. Bâdâ napa, Malaèkat Jibril?" Dhâbuna Malaèkat Jibril, "Ghânèka ghellâ' ghi' lagghu Nabbhi Daud, ana'na toju' attas kobhur maca Al-Qur'an. Lo nèka ceppet terangkat Nabbhi Daud. Ghânèka karna ana'na Nabbhi Daud." Nèka para seppo, para tarètan. Dhâddhi, mon dhi' ana' maca Al-Qur'an, ngajhi neng kobhurân, ceppet terangkat, ta' padâ ngajhi è compo' bi' ngajhi neng kobhurân. Kan dhâng-kadhâng orèng ngoca', "Iyâ la padâ bâ, messè neng bengko la Fatihah." Ta' padâ, ton. Toju' attas kobhurân ngajhi bânnè ngarè', bânnè. Mangkèn kobhurân bânnya' nyenna, ma' bânnya' rèng ngarè' neng kobhurân, kobhurânna nyenna. Nèka. Kobhurân soro èberse'è bân Kanjeng Nabi ditamè rumput gajah. È compo', non. Ca'na kaulâ, lagi. Ma' orèng cè' ghâtèna bersiyan kobhurân, ca'-ranca' sè rajâ tottoè kabbhi. Ta' mangkèn ghâbây pajemmorra bhâko, para tarètan. Ta' nemmo. Nèka para seppo, para tarètan. Mon andi' ana' sampè' toju' neng attas kobhur maca Al-Qur'an, ceppet terangkat. Conto. È jhâmanna sahabat nèka bâdâ. Bâdâ orèng ahli ibadah, non. Singkat cerita, pas abhâreng ana' entar ka alas. Dâpa' ka alas, bapa'na nèka pas matè. San matè ana'na èsapoè sarong pon. Sapa sè nolong engko' toron sè bapa' nèka, nèka. Sè ana' nèka toron. Ta' sabârâmpa jhâu tatemmo bi' orèng sè tengnga towa. Ma' masè mabingong, "Bâdâ apa bâ'na, Cong?" "Kaulâ kaèlangan rèng seppo, Pa'. Orèng seppo kaulâ sobung omor bâdâ neng tengnga alas." Bo, sèra sè nolong neng ghulâ? Oh, majungko'. Noro'. Noro' dâpa' para tarètan, ta' ghi. Sanè songka' ta' rèng dhâddhi cèlèng mayyit karono. Bi' karo akokor cèlèng. Adhu, Cong. Ma' tèghâr aobâ neng attas bhumè bapa'an bâ'na, Cong, ma' ta' kadhântèn ghâlem kobhurân. Bhâjângnga dâ' remma, Cong, ghenna'. Pasana, Cong, èngghi eppa' tokang pasa. Zakatta, Cong, eppa' nèng kalambâ'. Hajjina, Cong, li-bâliyân abbhu. Mon ibâdâna eppa'an bâ'na ghenna' enga' rè pas ya aobâ neng attas lèncak, Cong. Atèna eppa'an bâ'na rè kennèng panyakèt, Cong. Ponapa, Pa'? Dengki eppa'an bâ'na, Cong. Ta' mendheng amal, Cong, rèng dengki rèya. Dâ' remma, Pa'? Ya duwâ' rè toran dengki. Mon bâdâ rèng ontong ceremmet, mon bâdâ rèng palang dulat. Nah, nèka dengki, nah. Ta' mendheng ya, Cong, amal, Cong. Madâ jâ' abângon, dhu ma' ta' abângon, jâ' rèng rajâ rè. Padahal sè long-mapolong la 7 taon terro ngobâ nerrèsan, rajâ. Malao' mellè motor, abu ma' ta' mellè motor, jâ' ana'na lako bâli duwâ'ân, sala binè, alako apa mon ta' kèng nyenno' neng bâli? Nah. Sangka'na nè-bânnè, berarti. Matèmor dâ-padâ ka tonon ta' ghi. Arapa? Enjâ' ka tonon tatangghâ sèrghep ghellâ'. Ara mè' long-tolongè, malè patotok sakalè bi' lè-bâlè, ma' nyengngèr dâ'. Orèng la ka tonon dâ-padâ soro patotok bi' bâlè. Tapi, la nèka kalakowan dengki. Mon bâdâ rèng palang dulat, mon bâdâ rèng ontong ceremmet. Bâdâ rèng labu, arapa? Serepet sepeda, dâ' remma, enjâ' gingsir, ma' ta' potong sakalè. La rèya, Cong, mara, Cong, du'aaghi, Cong, du'aaghi, Cong. Bhunten, Pa', ghulâ ngalamon kaèlangan rèng towa. Empèyan sè adu'a, ghulâ sè ngoca' amin. Ta' bisa, jâ, Cong. Kodhu ana'. Mon bâ'na, Cong, adu'a, mara, Cong. Si pas ana' nèka sokan adu'a. San pon ana' nèka sokan adu'a, marè adu'a songka', Pa'. Mayyit nèka abâli ka asal, Pa'. Arè, Cong, mon du'ana ana', Cong. Jâ' sakèng engko' adu'a eppa'na bâ'na pagghun dhâddhi cèlèng mayyit, Cong. Kèng bâ'na adu'a, Cong, singkat arèya, Cong. Arè, Cong, pas ngoca' sanèka seppo. Engko' rè bânnè manossa biyasa, Cong. Engko' rè malaèkat, Cong. Langsung èlang, pas. Dhâddhi ghun ngabâlâ jâ' mon rèng dengki san matè dhâddhi cobâ. Mangkana jâ' ghi' dengki lè ta' dhâddhi cobâ. Nèka pas seppo patè, tan. Pon. Sè nomer duwâ', non, nèka. Kawâjibhânna orèng seppo adu'aaghi ana', du'a nèka sanèka, non. Èncan Imam Asy'ari, orèng sè jhâjhâ, sè jhâ molja nèka ghi. Jhâjhâ bin kalabân dhunnyana. Molja kalabân dhunnyana. Molja kalabân èlmona. Molja kalabân pangkatta. Sadhâjâ orèng sè jhâjhâ nèka karna mèlo du'ana orèng seppo. Anapa? Sabâb du'ana orèng seppo nèka konci, non. Nèka lho. Can Imam Asy'ari, 70 wali adu'a, bi' rèng towa sèttong adu'a, padâ ètarèma bân Allah Ta'ala, kèng Allah narèma kadâ' ka du'ana orèng towa. Mangkana jhâ' la-sala pasang. Du'ana orèng towa nèka konci. Nèka èbhândhingngaghi bân 70 wali, pon. Bi' rèng towa sèttong padâ adu'a, padâ ètarèma, tapè Allah narèma kadâ' ka du'ana rèng towa. Mangkana mastè nyarè du'a nè jhâ' la-sala pasang ghi. Mola taselpet masalah ekonomi, acabis padâ bâ' ka Madhurâ ngabâ' kèyaè ghân sanga'an. Sè jhâlân nyabis ngènjhâm pèssè ka rèng towana, dâteng ta' èserraè, Pa'. Abo, barokah kamma ghânèka. Nyabis ta' mon bâdâ kèyaè ta' nang èli'-bâli' ghân du kalè. Bâdâ Habib èlu'-ghellu'. Bi' eppa'na sokèr lèbât kamma du'a ghânèka. Karna sè ngabâlâ Al-Qur'an, non. "Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana." Nyembhâ ghâllu ya ka Allah, jhâ' sampè' syirik. Mon la marè nyembhâ ka Allah ta' syirik, aghâbây bhâghus ka rèng towa kadâ'. Marè ka rèng towa, ka alim ulama, ka para habaib, ka para ghuru. La sanèka carana. Lah, mon orèng seppo sè ghi' bâdâ, mala para tarètan ngormat ka rèng seppo ka'ènto langkong otama ghi' bâdâna. Sampèyan mon terro jembhâr, pajembhâr kaadâ' rèng towa. Sampèyan terro bhunga, pabhunga kaadâ' rèng towa. Kèng mon terro ghâmpang rejhekkè, sampèyan terro mora rejhekkè, palambâ' ka rèng towa, ta' osa amalan ghânèka. Bilâ orèng lambâ' ka rèng towa, ghâmpang rejhekkèna sampèyan. Coma orèng mangkèn nèka, Bu', bânnè lambâ' dhin rèng towa sè dem-sendemmè. Èngghi. Èngghi. Ana' sampèyan dâteng pas lo'-malo'lo'. Ro biyasana ana' mon lo'-malo'lo' merri ro la. Ta' lopot tegghâl ya sapè, dhi. Oh, jhân ta' bulu, jhân ta' nemmo jhâlân. Nabi Ismail nèka non ka rèng seppona ka Nabi Ibrahim nèka. Nabi Ismail nèka ekonomina taselpet. Saarè dhâ'âr, saarè ta' dhâ'âr, saarè tana', saarè ta' tana'. Tapè nalèkana ètanya'aghi Nabi Ibrahim abana, "Dâremma ekonomin bân Ibrahim, ai Ismail?" "Alhamdulillah, Ba, bân arè ghulâ dhâ'âr jhuko' dhâghing, ngènom susu." Èkabâlâ kaya, padahal saarè dhâ'âr, saarè ta' dhâ'âr. Napa tojjhuna? Mabhunga rèng towa. Anapa? Mon rèng towa bhunga, ana' nemmo jhâlân, para tarètan. Kèng mon rèng towa sella' mèkkèrè ana', ana' ta' bhâkal nemmo adâ'. Mangkana jhâ' maberrâ'ân rèng towa. Lah, neng ka'dinto pentingnga pendidikan. Mon ana' sampèyan nèka ta' èghârâp molaè ghi' masa dhini, ghi' masa mangkèn. Mon la ana' omor 6 taon ka attas, rèng towa loppa, bilâ 12 taon ana'èpon bilu' nèka malarat sè beccè' apon nèka. Ya, pajhât malarat, andi' ana' toro' oca', andi' ana' soleh-solehah nèka malarat pajhât, non. Sampèyan mon ngobu sapè limusin 2 taon, rajâ ta' rajâ pangasèlna, Pa'? Ngobu sapè limusin 2 taon, bânnya' ta' bânnya' ollèna? Nèka sapè. Kèng mon ngobu ana' 2 taon sampèyan pèssèna limusin èpatadâ' bi' ana', Pa'. Nemmen sèngon 5 taon, bânnya' orèng haji, daftar haji nemmen sèngon. Bânnya' orèng umroh nèka nemmen sèngon, para tarètan. 5 taon bisa umroh nemmen sèngon. Kèng mon nemmen ana' 5 taon, jhâ' rep-arepan sampèyan, pèssèna sèngon èpatadâ'. Ya, sih. Ghânèka ta' marè, ten, ghi. Pendidikanna ana' saterrossa lebbi abit ètèmbhâng ngobu sapè. Lebbi abit ètèmbhâng bi' bu-obuwân sè laèn. Tapè mon ana' kadhung dhâddhi, para tarètan, padâ bi' rèng nemmen nyor. Sampèyan nemmen nyor bânnè 2 taon sè buwâ'ân, palèng 5 taon, 6 taon. Ya, mon terro lekkas sampèyan panghasilan, ya nemmen tèmon, pon. 20 arè ngembhâng, pon. Kèng mon terro panghasilan 20 taon sampèyan, ya nemmen nyor, nemmen pao. Nyor kadhung buwâ ta' ambu sakalè ghâ-nang ghâru. Kèng mon terro ontong dhunnya akhèrat, ya nemmen ana' nèka, pon. Ana' nèka kadhi, pendidikan ana' nèka kadhi. Nèka para seppo, para tarètan. Nah, napa pon cokop orèng towa nèka aghâtèyaghi dâ' remma carana ana' sè andi' èlmo barokah manfaat? Dhâbuna ghuru-ghuruna Imam Asy-Syairazi. Imam Asy-Syairazi nèka non ghuruna lebbi 30, alèm kabbhi, wali kabbhi. Lebbi 30 ghuru. La ghuru sè 30 sè alèm kabbhi, wali kabbhi nèka maènga' ka Imam Asy-Syairazi padâ. Dhâbuna padâ. "Man arada ayyakuna ibnuhu aliman, fayanbaghi ayyura'iyal ghuraba'a minal fuqaha." Mon orèng terro andi' ana' ghu'-agghu' dhâddhi orèng ngartè, maka rèng towana kodhu senneng, rèng towana kodhu cinta ka ahli èlmo. Sèra ahli èlmo? Ahli èlmo nèka na'-kana' belajar. Nèka ahli èlmo. Sèra polè? Ghuru ahli èlmo. Sèra polè? Orèng sè ro'-noro' ka pendidikan nèka, sè noro' adukung ka pendidikan nèka jhughân ahli ilmu. Kadhi napa ana' nèka ahli ilmu? Mon terro andi' ana' ngartè, è masana neng kanto TPQ nèka maso', bâdâ ana'na tatangghâ nèka ta' ngajhi. Sampèyan sanggup maènga'. Karna ikhlas, yakin, cinta para tarètan ka ahli ilmu. "Cong, Cong, ngajhi, Cong. Wah, neng TPQ Asy-Syafi'iyah la maso', ngajhi, ngajhi, Cong, ngajhi, Cong." Bâ'na andi' rèng towa, Cong. Ghu'-agghu' mon la matè rèng towana ta' kèra ta' ngajhiyaghi, ana'na tatangghâ tao ngajhi kabbhi, Cong. Kèng mon pas ana'na dhibi' ta' tao ngajhi, ngampong eppa'na bâ'na, Cong. Ngajhi, ngajhi, Cong, ngajhi. Nah, nèka nyaman ahli, nèka nyaman cinta ka ahli ilmu. Dhâddhi ana'na tatangghâ sè ta' ngajhi nèka paènga'. Nèka. Ghânèka duwâ' ka ana' dhibi'. Nèka para seppo, para tarètan. Nah. Pasèra polè ahli ilmu? Ghuru. Orèng sè morok nèka ahli ilmu. Pacinta ka ghuruna ana'. Pacinta dâ' ka para ghuru sè laèn, bânnè karo ghuruna ana'. Karna enca'na dhâbuna Imam Asy-Syairuzi nèka, para tarètan, dhâggi', "Man arada an yakuna ibnuhu aliman fayambaghi an yura'iyal ghuraba'a minal fuqaha wa yukrimahum." Molja'aghi, hormat orèng sè ahli ilmu. "Wa yu'azzimahum," agungngaghi. Jhâ' papadâ bi' sè laèn non ahli ilmu, malarat ilmu nèka. "Wa yu'tiyahum syai'a," santunin. Bhâsa mangkèn santunin. Cabisi. Ghuruna ana', walaupun bânnè ghuruna ana', meskipun bânnè ghuruna ana', tapè orèng nèka andi' ilmu, ilmu pajhât cabis. Ghânèka pangarona abâli ka ana'. "Wa yu'tiyahum syai'a." Syekhona Kholil Bhângkalan, Kiai Abdul Latif nèka è sabbhân arè, non, asadhekka. Marè ghu-lagghu acabis ka ghuruna ana', kalagghu'na polè non namen terrong napa sadhekka. Terrong sabâgiyân èdhâ'âr dhibi', sabâgiyân bâgi orèng. Bân arè sè nèka. Tellor ajâm nèka, ajâm nèka tellor, sèttong ècabisaghi ka ghuru, sèttongnga kalagghu'na èdhâ'âr dhibi', kalagghu'na polè bâgi tatangghâ. Sampè' tatangghâna kèya. Panjhennengngan mon pas bân arè bâgi sè nèka sobung karèna kèya, can tatangghâ. Napa jâwâbbhâ Kè Abdul Latif? Anu, engko'. Engko' asadhekka bân arè bân acabis ka ghuruna ana' rèya engko'. Engko' adu'aaghi ana'. Ko' adu'aaghi ana'. Dhâddhi mon menta-menta napa Kè Abdul Latif nè tatangghâna mèlo. Namen katès. Buwâ dâ'-adâ'ân ghi' ta' dhâ'âr dhibi', buwâna katès nè ponterraghi ka ghuruna ana', Bu. Namen ghângan, ghi' ta' ngella dhibi', pon molong nè katerraghi ka ghuruna ana', Bu. Bu. Bânnè sè masana kadâ', oh, bânnè dâ' iyâ engko' adu'aaghi ana'. Ternyata para tarètan, pottrana Kè Abdul Latif nèka dhâddhi Syekhona Kholil Bhângkalan. Almarhum Alaribillah Kè As'ad Sokoraja, santrèna Kè Mat Halil Bhângkalan. Almarhum Alaribillah Kè Hasan Seppo Ginggung, santrèna Kè Mat Halil Bhângkalan. Sanèka jhughân Kè Husnan, Kè Mino, Kè Tugu abana Bupati Bondowoso, santrèna Kè Mat Halil Bhângkalan. Sadhâjâna bâli para tarètan, ka'ènto Kè Abdul Latif sè terro andi'â pottra Syekhona Kholil, sanèka tèngkana para tarètan. Mangkana mon terro andi'â ana' nèka molja, kaulâ bân panjhennengngan pasemma' ka ghuruna ana' nèka, non. Jhughân masè ta' molang noro' melestarikan pendidikan. Manabi abana Imam Fakhruddin nèka, tèngghi. Bân arè bilâ marè bhâjâng sobbhu tar ka dâlemma kèyaè. Napa sè ta' teppa', napa sè ta' bersè neng masjid nèka, neng pondhuk nèka sapoèn èbersè'èn. Bân arè. Sampè' orèng laèn arasan, jiyâ ngala' aleman ka kèyaè. Jhâ' rèng ana'na sè ngajhi, ma' dipa'na sè ngaddem, yâ. Mon mangkèn sobung nèka, ghulâ ghun maca carèta, mon kèng mon ètèndhâ mapan nèka. Jhâ' rèng ana'na sè ngajhi, ma' dipa'na sè bu-lebbu. Ibu'na bân arè ka dâpor. Napa sè èlakonè nyaè sampè' ghân ra-kora, mon ta' marè, yâ ta' nyèngghâ. Nèka, salanjhângnga jhâlân sanèka. Ternyata pottrana dhâddhi Imam Bahruddin, imam pangarang kètab. Bânnya' karangnga bâdâ. Lantaran rèng seppo semma' ka ghuruna ana'. Ghânèka pon, "Wa yukrimahum wa yu'adzibahum." Amolja'aghi jhughân ngormat patèyan, bân aberri' santonan, acabis. Sanèka. Lah mangkèn nga' nèka nèka pon bâk malarat. Mangkana sampèyan ta' samengnga' santrè pondhughân yâ tekka' sakola umum. Mon ghi' teppa'na mondhuk kabbhi non abhâjângnga bân surban enga' sè dhâddhi kèyaè kakabbhi. Dhing la kalowar bhulâkaran. Sè umum sanèka kèya mon atu sepatu asi-dasi nga' dhâddhi pejabat kakabbhi. Kèng dhing la kalowar yâ bhulâkaran kèya. Napa sè abhidhâ'aghi? Ka'dinto orèng seppo masa belajar ana'. Nèka. Nèka rèng bânnya', nèka santrè nèka bânnya' sè omor 6 taon di bâbâna bân ka attas, ka'dinto sè palèng penting ghâllu. Nèka para seppo, para tètan. Dhâddhi, ana' nèka non sampèyan bâkto omorra ana' sampèyan jhâ' sampè' kalèro. Mon bilu' neng 6 taon ka 12 taon, nèka sè èpalorosa malarat nèka. Pangghâmpangan bhâi pon tong-bitongan. Ana'na sampèyan sakola SD. 6 taon èpakapondhughâ, ghi' bânnya' sè ghellem. Ghi' manot ghi'. Mon pon ana'na sampèyan omor 18 taon, pon omor 15 taon kalowar dhâri SMP, èpamondhughâ, nèka malarat pon. Èngghi mon neng pondhuk bâdâ SMP-na, tapè bânnya' mangkèn pondhuk mokka' SMP. Nèka. Napa polè pon kalowar SMA pèsabâ' pondhuk salaf. Oh, ghânèka pon padâ ndhun tales bi' aèng, ta' kèra bisa, pon. Nèka poloros dhâri bâbâ. Dhâddhi, sè bânnya' dârâjhât-dârâjhât nèka tèngghi karna hubunganna orèng seppo kalabân ghuruna ana' non. Nèka. Ghulâ carèta abâ' dhibi' kèng ghulâ ta' riya' non. Mesti ngala' aleman ka sampèyan kan ta' nyabis, nèka. Tapè harapan ghulâ mè' lè diconto. Tan-tarètan ghulâ nèka non ghi. Emba' ghulâ nèka bânnya' dhunnyana. Nèka. Dhibi' majhâdhi' nèka bânnya' sè ghi-soghi. Bâdâna ana'na majhâdhi' nèka kabbhi sobung sè mondhuk sè sobung sè mondhuk sakalè, non. Pas nyaè nè ngoca' ka ghulâ, "Bâ'ân bârâ' mondhuk la, Cong. Ya' ma' laèn bâdâ è Malang, bâdâ Sorbhâjâ, bâ'ân bhâi mondhuk, Cong." Nèka. Pas orèng seppo ghulâ sè tarètanan pajhât palèng ta' mampu, nèka. Dhâddhi sakola ka Sorbhâjâ ta' mampu, ten. Akhèrra ghulâ mondhuk ambu sampè' ghân abinè nèka ghulâ mondhuk. La nyaè nè messen ka ghulâ. "Cong, rèng semma' ghulâ non sakilo dhâri pondhuk." "Cong, mon Jum'at ya ghuruna bâ'ân ghi' bâdâ enna' ya. Ko' terro ngoromat ghuruna bâ'ân." "Èngghi, Nyi." Bânnè rèng seppo ghulâ bânnè, nyaè. "Engko' lagghu', Cong, mon pas tang koy-kompoy tadâ' sè tao ngajhi, Cong, pas sapa sè ngajhi neng tang kobhurân? Bâ'ân bâlâ ka pondhuk, kèng mon Jum'at ghuruna bâ'ân ghi' bâdâ enna' ya. Dhi ghulâ bilâ Jum'at ghulâ lagghu' ngèbâ ghuru." Nyaè ghulâ nèka andi' bânnya' 12 bighi', dâ' ta' tellor, dâ' tadâ' bi' ghuruna ghulâ nè. Sala sanèka nèka palèman ècabisi para tarètan, bâli ka pondhuk ècabisi. Nèka pon Jum'at salanjhângnga jhâlân. Alhamdulillah, para tarètan. Rèng tan-tarètan tadâ' sè mondhuk sakalè, soro dhâddhi kèyaè kan ta' kèra bisa. Jhâ' rèng la bâdâ sè ta' tao maca Qur'an, bâdâ sakèng ngèjhâ' ka tarètan ghulâ. Nèka para tarètan, ghulâ walaupun èlmo sè konè' nèka barokah, manfaat. Songkona ghulâ mon manjheng neng kanto nèka ta' pantes, non. Èlmo ghulâ cè' sè konè'en èlmo ghulâ. Kèng karna barokana èlmo. Jhâ' ghulâ è pondhuk ta' patè ngajhi, non, bânnya'an ngaddhâm ka ghuru ghulâ. Kakè Meno nè bânnya'an ngaddhâm ghulâ. Kadhâng ghulâ teppa'an morok kètab, ghulâ èdhikanè bi' Kè Meno. "Cong, kalambhi sessa'aghi, Cong." La sassa. Dulat morèd ghulâ para tètan. La sanèka. Polana pon ta' ngajhi, ta' kabhuru sè atana'. Lambâ' kan atana' è pondhuk. Lha nèka, non. Alhamdulillah, èlmo sè konè' barokah manfaat ngèbâ nyaman ka abâ'. Sè tan-tarètan kaulâ kabbhi nèka tèngghi. Bâdâ neng man-ka'emman, ghi bâdâ sè dhâddhi patèngghi, bâdâ dhâddhi camat, bâdâ. Mala santrè kaulâ mangkèn bâdâ dhâddhi KUA, bâdâ dhâddhi patèngghi, para tarètan. Menurut manfaatta èlmona, tapè èlmo sè barokah manfaat nèka du'ana orèng seppo bân berkat semma'an orèng seppo dâ' ka ghuru. Kènto. Coba lambâ', Bu. Anapa orèng lambâ' nèka walaupun èlmona sè konè' barokah manfaat, èlmona cekka'. Ta' osa mondhuk orèng lambâ' nè, ngajhi neng langghârân. Ngajhi neng langghârân nè duwân bhâjâng cekka' èlakonè. Tadarrusan sè nèka kèya, nèka. Masèla pon ta' patè teppa', ta' pas sè ngana'-kana' pondhuk, kenceng adarus, mala sè pènter maca Qur'an, bânnya' ta' kenceng darus. Nèka para tarètan. Orèng seppo sanggup aduwâ'aghi ana', bân ana' ngabdi dâ' ka ghuru, maka èlmo barokah manfaat. Nèka. La sè nomer tello', para tarètan, pendidikan nèka mon maju sè ontong orèng kanto. Èngghi, Pak, ghi? Coba pottrana orèng kanto nèka onèng maca Qur'an kabbhi. Napa ta' ontong? Sabhâligghâ coba, mon pottrana panjhennengngan sobung TPQ, sobung sè onèng maca Al-Qur'an, sè palang sèra? Orèng seppo. La maka amakmurraghi pendidikan nèka. Dhâddhi, amakmurraghi pendidikan nèka ta' cokop èkadhibi'i, non. Sanèka. Kodhu rukun kalabân kompak. Masyarakat, lingkungan, lembaga. Kènto kodhu. Andi' niyatan sè tèngghi kaangghuy majâgâ aghâma. Lha, sampèyan noro' andil, nèka nyamana andi' andil jariyah sampèyan. Nèka para seppo para tarètan. Bisa nèka dâ' budi sajân maju, dâ' budi sajân maju, tapè bânnè ghuruna malolo sè jing-jijing bi'-dhibi'ân abhâreng masyarakat, abhâreng wali murid, abhâreng wali santri. Orèng nèka mon kenceng along-polong, pas kenceng rukun, kenceng nolong aghâma, Allah andi' duwâ' ayat. Sèttong ayat Al-Qur'an, nomer duwâ' ayat nèka ayat kauniyah, ciptaan Allah sè bâdâ è dhunnya, kita baca. Mon maca ayat Al-Qur'an, jelas Al-Qur'an. Karo nyaman ayat harfiyah. Tapè ayat kauniyah ciptaan Allah sè ropa alam, kaulâ mondhut conto sèttong. Nyarowan nèka para tarètan, tèngghi. Setiap nyarowan mastè bâdâ sengnga'an. Èngghi, Pak? Ya, mon tadâ' sengnga'an kan lala' nyaman. Mon neng-enneng adhel-ghundhel, ngèdhing sampèyan, bâdâ nyarowan matè sengnga' nyarowan? Bâdâ? Sobung. Anapa? Nyarowan nèka rukun kompak. Walaupun la andi' sengnga', ta' nyengnga'an kancana. Tapè mon orèng kan laèn, bâdâ tatangghâ nokol tatangghâna bâdâ. Bahkan bâdâ tatangghâ èpatè'è tatangghâna bâdâ. Karna nyarowan nèka rukun bân kompak, atè bersè, maka odi' nyarowan bân Allah Ta'ala èpabarokah. Ollè kalap-kapan, ollè budhu, ollè maddhu, maddhu nèka nèng ghâbây jhâmo. Nèka nyarowan. Padahal lakon nyarowan ta' cakang, kan. Ghu-lagghu mon ta' mattowarè ta' kalowar. Dhuhur molè, asar bâli polè, molè polè. Ka'emma bâdâ nyarowan lako dheng malemma? Bâdâ, Pak. Bâdâ nyarowan ngabbher dheng malemma? Bâdâ. Sobung. Mon bâdâ kèng nyarowan tabâbâs nèka, Pak. Ollè maddhu, ollè kalap-kapan, ollè budhu, odi'na èpabarokah bân Allah Ta'ala. La sanèka jhughân tatangghâ nèka. Lamon terro odi' èpabarokah, noro' berjuang ka aghâmana Allah. Sampèyan ta' noro' molang, sampèyan ta' noro' ajâgâ neng ka'anto, noro' andil sampèyan ajâgâ kelestarian lembaga ka'anto. Ghânèka sampèyan odi' nyaman padâ nyarowan, barokah, tarètan. Lah sabhâligghâ, mon la ta' kompak, Allah jhughân aberri' ayat ta' ènggi. Napa? Bilis. Mon bilis èbhândhing bân nyarowan nèka cakangan bilis, Pak. Bilis nèka sèyang malem alako terros, ta' ajhâlân terros, nemmo bhâthang sèsèt èghibâ, bhâthang cacèng èghibâ, bhâthang ghepper èghibâ, ollè sataon congngo' coromo'na bilis, pagghun coromo' tadâ' napana. Anapa? Bilis ta' berkat. Ma' ta' berkat? Karna bilis rocè. Mon penampilla sèra salam, tatemmo salaman, tatemmo salaman. Bân bilis sèyang malem alako ta' ambu sakalè. Onèng rassana nganaongè bilis tèdung, bân, Pak? Non, onèng nganaongè bilis tèdung? Tadâ', alako. Kèng ollè sataon pagghun coromo' dâ' napana. Anapa? Bilis ta' bèrès. Bilis nèka ta' rokon. Sèra mon penampilna tatemmo salaman. Coba apa sakiyu, ro bilis tatemmo salaman, salaman. Kan sanèka bilis. Tasalèp nyorot tako' ta' salaman. Kèng awas, yâ, sènga' mè' nemmo bhâdhângnga sèsèt, ro. Sè adâ' ngèrèt, sè budi nyothok, sè bâbâ nyo'on, dhu bâdâ sè ko'-nongko' neng attas, Pak. Èghubuk sè neng attas. Dâpa' ka coromo' na karè bulundhonganna. Yâ ta' barokah. Singkat conto nèka, non, yâ jhâ' alako malolo, non, mon andi' rejhekkè, berri'in bâgiyân madrasah, berri'in bâgiyân lembaga-lembaga nèka. Sanèka, non. Sampèyan lambâ' nèka, sampèyan lambâ' nèka ta' kèra kakorangan, ten. Orèng lambâ' nèka èdu'aaghi bân Kanjeng Nabi sampè' èdu'aaghi tello kalè, para tarètan. Kanjeng Nabi sampè' adu'a, "Wallahi ma naqasa malun min sadaqatin, bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad." Demi Allah, ta' kèra korang dhunnyana orèng tokang sadhâka, bahkan ètambâi, ètambâi, ètambâi. Nah. Nomer empa' sè terakhir, para tarètan. Nèka insyaallah napa Ahad dâteng nèka ampon nisfu Sa'ban, malem Sa'banan. Dâpa' kanto, Pak, ghi? Sa'banan, ghi? Napa Sa'banan? Sa'banan nèka tangè samalem tar ka tasè' dhâng-kadhâng nyèwa parao, mancèng. Saongghuna Sa'ban nèka sanèka, "Khamsu layalin la turaddu fihinna du'a." Lèma' malem nèka malem mandhi, malem istijabah, du'ana orèng tadâ' sè ètolak bân Allah, ètarèma kabbhi. Allah ta' ngabâssaghi ka sè duwâ, tapè Allah ngabâssaghi ka malem. Allah ta' ngabâssaghi ka sè duwâ, napa sè duwâ nèka orèng bersè, napa sè duwâ nèka orèng andi' dhusa, napa sè aduwâ nèka orèng sè bânnya' dhusana, dhusa rajâ, ghânèka bânnè urusan. Karna Allah ngaromat dâ' ka sè lèma' malem nèka, malem mandhi, malem molja, malem istijabah. Dâri competta arè sampè' nèka pajjhârâ arè, para tarètan. Mon orèng aduwâ neng kanto sobung sè èpabâli bân Allah Ta'ala, ètarèma kabbhi. Sèttong, awwalu lailatin min Rajab. Malem sè mandhi nèka tangghâl 1 bulân Rajab, nyalèp kaulâ bân sampèyan. Mon terro kajâpo' ka tangghâl 1 bulân Rajab taon dâteng, ghi' iyâ mon kajâpo' omor, mon matè kadâ'. Nomer duwâ' nèka. Nomer duwâ', Lailatu Nisfi Sa'ban, malem Sa'banan nèka, non. Nèka. Nèka malem mandhi, malem istijabah. Mènta sampèyan pon salar-kellara, mènta dhunnya, mènta èlmo, mènta dârâjhât, mènta pangkat, mènta berkat ana' poto, mènta perjuangan makmur, mènta makmur kabbhi keluarga. Nah, carana para tarètan, dhâbuna Nabi, neng malem tangghâl 15 nèka, pabânnya' abhâjâng sunnat. Sanèka lho. Sunnat napa bhâi, pon? Sunnat napa bhâi? Pabânnya' abhâjâng sunnat. Pabânnya' maca Al-Qur'an. Kèng Du'a solat neng Lailatun Nisfi Sya'ban nèka sobung ajhârân dâri Nabi, du'ana usolli sunnatan Lailatin Nisfi Sya'ban nèka sobung. Kanjeng Nabi ghun nyoro mabânnya'. Mon aniyat enga' nèka, bhâjângnga bhâtal, haram, ta' ollè ghânjhârân, ghi' ollè dhusa. Dhibân bhâjâng sokkor bânnya'èpon, bhâjâng witir, napa tahajjud, pas abhâjâng tasbih. Mon pon sobung polè marè kabbhi, li syukril wudu' marè, sampèyan abhâjâng mutlak, usolli Allahu Akbar, usolli Allahu Akbar, bhâjâng dulu, li-bâli pon ghânèka. Lah, sanèka carana. Lah, neng malem kanto essè'èn kalabân ibadah. Sanèka. Bahkan mon sampèyan terro ghâmpang rajhekkè dâlem sataon nèka, neng malem nèka palambâ' sampèyan. Kol 1, kol 2, mon dhâ-padhâ ta' tèdung, nah, neng Sa'banan nèka tèbhâng bi' tar ka tasè'. Nèka. Pas kopina pa asli, ghi' roko' non biyasa roko' warung kopi, iyâ mellè Surya, kan sanèka. Iyâ moy-tamoyan dâ'-kandâ' sanèka. Padahal ka, kèng orèng sè lambâ' malarat, jhâ' rèng lambâ' nèka bâtek. Orèng mon kadhung andi' bâtek lambâ' mastè malarat, pagghun lambâ', Pa'. Cangkaro' ghi' orèng mon kadhung andi' bâtek lambâ'. Kèng mon kadhung andi' bâtek cerrè', soghi sakalè, jhângghel èjhuwâl, Pa'. Nèka. Lah, mon terro mora rajhekkè tapè cerrè', pon-korban lem tangghâl 15 nè palambâ', ghun malem pacerrè' polè, pon. Pacerrè' la cerrè'. Nèka bâli. Anapa? Neng ka'anto ètotta' kamoljâ'ân dâri Allah Ta'ala, neng tangghâl 15 nèka salèna buku amal kaulâ panjhennengngan. Orèng nèka sataon andi' catetan buku amal bhâghus bân jhubâ'. Neng tangghâl 15 èsabâ' ghântè polè bân malaèkat. Dhâddhi mon odi' 60 taon, sampèyan andi' buku 60 bighi'. Lah, sanèka lho. Pas Allah Ta'ala ngangka' ahli naraka, nèka bânnya'an padâna bulun bâdâ sabâni kalep. Nèka patètan. Neng tangghâl 15 nèka. Bân bânnya' fadilah-fadilah sè laèn, ghi. Mon bisa marè maghrib ngajhi Yasin abhâreng. Sè ta' onèng maca Yasin kola apolong padâ bhâi, nèka. Apolong pon padâ bhâi. Tojjhuwân pertama, niyat nyo'on barokah omor. Nomer 2, jhâu dâri bâlâi bân musibah. Anapa? Bâ mon rajâ'ân bâlâina non bâi rajâ'ân musibana ta' mendhâng lèn lako. Èngghi, Pa'. Pas nomer 3, nyo'on ghâmpang rajhekkè. Lah nèka, neng marè maghrib nè ngajhi Yasin sakalèyan, nga' ghânèka fadilah bân fadilah-fadilah sè laèn ghi' bânnya'. Nèka para sahabat. Nomer 3 nèka malem tellasan Rama, nomer 4 malem tellasanè Rajâ, nomer 5 malem Jumat. Ghânèka kabbhi malem mandhi nèka. Nèka pon kan pon para' dâpa' ka Ramadan, ta' ghi, Bu, ghi? "Man fariha bi dukhuli Ramadana haramallahu jasadahu 'alan niran." Orèng sè bhunga dâtengnga bulân Ramadan, ghu'-agghu' kolè'en haram èkello' apoy naraka. Apoy naraka èharamaghi bân Allah Ta'ala dâ' ka orèng sè bhunga dâtengnga bulân, dâ' remma bhunga dâteng Ramadan pas sasowai bi' buktèna. Alhamdulillah, Ramadan la dâpa', kèng ta' pasè. Iyâ, ghâni ta' sasowai bi' buktè nyamana. Alhamdulillah, Ramadan dâpa' apasa nèka. Lah, pas sanèka para tarètan, ta' ghi' bâdâ sè ollè ta' apasa. Lèma' golongan. Sèttong, orèng hamil. Nomer 2, orèng so-nyosowè. Nomer 3, musafir, rèng tarjhâlânan. Nomer 4, orèng sakè'. Nomer 5, orèng sè ampon lanjut usia. Nèka neng bulân pasa ollè ambu ta' apasa, tapè wajib èghântè. Sampèyan hamil pon lebbi 4 bulân, odi' karna bâjina pon, bâji nèka errohna pon èsabâ'. Buktèna jhâ' odi' aghuli, ta' ghi, Bu, ghi? Kadhâng curigan bu-ibu bhender kadhâng. Ma' kadhâ binè' sangana arapa? Saarè ghuli nèng sakalèyan, yâ. Ma' kadhâ lakè' arapa? Adhu, ta' temmo kalèna ghuli. Dhâddhi rèng lakè' pajhât sehat molaè ghi' neng lem tabu', teng la kalowar pas cang-cirèngcang rèng lakè' nèka kan. Lah nèka, nah, sana pasa aghuli ta' temmo kalèna. Èparèksa ka bidan, bâjina bhâreng nèka, Bu. Nah, ollè sampèyan ambu ajâgâ kasehatan bâji. Kèng wajib èghântè. Sanèka jhughân orèng sè nyosoèn. Mon rèng seppona pasa kadhâng ana'na nyoso, mon pon marè dhuhur, anga' aèng soso bhâreng, maka ollè ajâgâ kasèhatan bayi. Sè nomer tello' nèka musafir. Sampèyan entar jhâlânan nèka nyamana musafir, tapè ta' sakabbhiyânna orèng entar jhâlânan nèka musafir. Menorot okoran fikih, musafir nèka ajhâlân, entar jhâlânan palèng sakonè' 82 kilo. Mon sampèyan entar jhâlânan pon 82 kilo, ollè sampèyan ambu bâdâ è compo', sè jhâlâna dhâ'âr pakennyang ghâllu, ajâgâ kasèhatan è jhâlân tako' samaput. Tapè 82 kilo. Dhâddhi ta' sakabbhiyânna orèng entar jhâlânan musafir, non. Ma' ta' pas sabbhân, yu, musafir kodhi'. Dâ' emma? Ka pasar Situbondo. Aro kèng mellèya soto rowa. Bânnè musafir, ta' cokop èkoca' musafir, ten. Kanto Situbondo, masa' dâpa' 80? Kan ta' dâpa'. Otabâ entar ka pasar Bisoke, umpamana. Ma' ta' pas sè tako'. Musafir kodhi' ma' entar ka pasar Bisoke. Bânnè musafir, sè nyama musafir nèka dâpa' 82 kilo. Nèka. Nomer empa' orèng sakè'. Bilâ orèng nèka apasa pas sakè', mon èterrossaghi pasana pas sajân sara sakè'en, sampèyan ollè ambu pon. Tapè wajib èghântè'è. Lah, sè nomer lèma' nèka orèng sè lanjut usia. Talèbât seppo pas apasa. Sanapasa pas sakè', nèka ambu pon, nèka. Bilâ sè èghântè'ana? Neng Ramadan pon ta' kellar. Tapè ghi' bâdâ ghântèna, non. Ghântèna nèka mon orèng sè lanjut usia, ta' pasa saarè èghântè'è bherrâs nèka 6 on. Mon ta' andi' ghânèka tangghungnga ana', ana' ta' andi' iyâ tangghungnga Pangèran, pon, nèka. Nèka kaangghuy orèng towa, lho. Ngodât-ngodâdhân nèka la maghâr sèngon, mesti ghântè'na 6 kilo saarè ta' ollè, ten. Sanèka para tarètan. Ghi' ta' langkong, non, ghulâ ghi'. Nèka pon dâpa' man-kamman kaulâ lakar ghi' ta' patè sehat, non, saporana manabi sè èpadâpa' nèka ta' susun, sè èpadâpa' nèka ta' sesuai bân harapan, kaulâ nyo'on ma'ap. Jhâman kaulâ bisa adu'aaghi, mandhâr moghâ Madrasah TPQ Syafi'iyah nèka dhâddhiyâ lembaga sè aman makmur ila yaumil qiyamah. Moghâ-moghâ kaulâ ajunan ètambâna kakowadhân iman. Moghâ-moghâ èparèng ghâmpang rajhekkè kaangghuy sarat ibadah. Ana' poto kaulâ ajunan mandhâr dhâddhi ana' soleh solehah. Moghâ-moghâ kaulâ ajunan palèman dâ' ka ajunan Allah nèka dâlem kabâdâ'ân iman, sehingga odi' è dhunnya rajâ manfaata, è akhèrat sadhâjâna ontong. Saka'ènto, korang lebbina nyo'on ma'ap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.